Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Дышетӥсьёс ӵуказе ӧнер нуналзэс пусъёзы. Россия конкурсын вылӥ дунъет басьтэмъёс пӧлын Кизнер черкогуртысь нырысетӥ школаысь ӟуч кылъя но литературая дышетӥсь Нина Крючкова но. Яр ёросын покчиосты удмурт кыллы дышетон амалъёс утчало. Нылпи садъёсын выль федерал куронъёсты улонэ пыӵатонын кылдылӥсь шуг-секытъёсты сэртон-пертчонъя семинаръёс радъяськылӥзы. Россиын улӥсьёс бадӟым этнодиктант гожтӥзы. Чакланъёсъя, со ужрадэ 50 сюрс адями пыриськыны кулэ вал. Нош лыдпус 10 поллы трос луиз. Удмуртиын 62 площадкаос ужазы. Табере ваньзэ радызъя. Дано конструктор Михаил Тимофеевич Калашников вордскем дырысен 100 ар тырмон паськыт пусйиськоз. Юбилеез пусъён сярысь указэз юнматӥз Россилэн президентэз Владимир Путин. Россия кивалтэт азе ужпум пуктэмын: котырес лыдпусэз пусъёнъя радъясь комитет кылдытыны но юбилейлы дасяськонъя но сое ортчытонъя план дасяны. Тодады вайтомы, Михаил Калашников вордскем дырысен 100 ар тырме 2019-тӥ арын шуркынмон толэзе. Удмуртиын дано конструкторлэн дауръем юбилеезлы дасяськонлы но сое ортчытонлы 21 миллиард манет уже кутыны чаклало. Уксё мыноз ожтӥрлык поттонъя заводлэсь валтӥсь корпуссэ выльдонлы, Ижкар тыметлэсь ярдуръёссэ тупатъянлы, Калашников нимо музейын лэсьтӥськон ужъёс ортчытонлы но мукет. Россия президентлэн указэзъя, дано конструкторлэн юбилеез быдэс но кунамы паськыт пусйиськыны кулэ. Азязы бадӟымесь ужпумъёс сыло почта удысын ужасьёслэн но. Ар пумозь 100-лэсь уно почта ёзэтъёсты выльдыны чакламын. Нош кыкез выль амалын ужаны кутскозы. Со сярысь вераськон мынӥз Удмуртилэн тӧроез дорын кенешонын. Александр Соловьёв пумиськылӥз Россия почталэн кивалтӥсезлэн воштӥсеныз Сергей Тимошинэн. Элькунамы 500 почта ёзэтъёс ужало. Отын 4,5 сюрс улосчиосмы тыршо. Соослэсь ужан интыоссэс умоятон азьланез сярысь малпаськоно, пусйиз Элькун тӧро. Кенешонын озьы Россия почталэн Удмуртиысь ёзэтэзлы кивалтӥсь быръён сярысь но вераськон мынӥз. Со сярысь тодмо луоз ини матысь дыре. Сад-бакчаосы автобусъёс ветлэмысь дугдӥзы, нош сюресчиос со маршрутъёс вылын ужзэс азьланьто на. Туэ сад-бакчаосы нуись 15 иськем сюресъёсты тупатъяны-выльдыны чакламын. Удмуртиын 500-лэсь уно сад-бакчаос лыдъясько. Нош соос доры нуись сюресъёслэн огъя кузьдалазы 200 иськемлэсь ятыр. Кылем арозь ваньмыз соос аналтэмын вал. Миым сад-бакчаосы нуись сюресъёсты тупатъянъя элькун программа быдэсъяськыны кутскемен 27 массивъёсы мынон-ветлон каньыл луиз. Туэ эшшо 20 сад-бакчаосы сюресъёс выльдӥськозы. Россиысь дышетӥсьёс ӵуказе ӧнер нуналзэс пусъёзы. Та вакытэ элькунамы сюрслэсь ятыр дышетонъя учреждениос. Отын 32 сюрслэсь трос ӧнерчиос тыршо. Кин ке нырысетӥ арзэ ужа, нош тросэз туннэ бадӟымесь вормонъёсынызы дано луо. Одӥгез сыӵе дышетӥсь — Кизнер черкогуртысь нырысетӥ школаысь ӟуч кылъя но литературая дышетӥсь Нина Крючкова. Вить ар ӵоже люкам портфолиозэ Россия вожвылъяськонын вылӥ дунъязы. Конкурсын мутэм 200 сюрс манет дышетӥсь доры вуиз ини. Определяем спряжение глаголов и вместо пропущенных букв вставляем безударные личные окончания глаголов. Нылпиос дышетӥсьсэс сак кылзо. Нырысь ик со вера тодон-валан сётӥсьлэсь ас удыссэ ӟеч валамзэ. Пиналэз ас бордад кыскыны быгатон котькудӥзлы уг сётӥськы. Нош Нина Якимовналы со сямыз вордӥськыкуз ик пыӵамын шуыны луоз. 1984-тӥ арысен дышетон удысын тыршыса, туннэ покчиосын ужан амалъёсын ныпъетэз узыр. Туэ адӟем карымон дышетӥсьсы пиналъёслэн син азязы эшшо но будӥз. Быдэс Россиысь тужгес но визьмо но быгатӥсь дышетӥсьёс пӧлы шедиз. Пиналъёс туж шумпото, адӟизы, кыӵе соослэн умой, визьмо дышетӥсьсы, кудӥз соослы сётыны быгатоз визьмо тодонъёс, валанъёс, да, кудъёсыз юрттозы азьлань улонын лякыт улыны, яке кытчы ке дышетскон интыосы поступить карыны. Нырысь ик чакламын вал нылпиослэн ӟуч кылъя тодон-валанъёссылэн ӟечлыксы. Со борды ватсаськизы анай-атайёслэн дышетӥсь сярысь ӟеч мылкыдын вазиськемъёссы. Кыӵе семинаръёс мон ачим дышетӥсьёсын ортчытъясько, кыӵе конференциосы мон пыриськисько ёросын, элькунын, но Россия, международный конкурсъёсын но пыриськыны тупа, семинаръёсы. Кыӵе исследовательской ужъёс пиналъёс гожъяло, кыӵе олимпиадаын вормонъёссы соослэн вань, ваньмыз пиналъёслэн результатъёссы. Озьы ик дунъяськиз дышетӥсьлэн аслаз ужез но вормонъёсыз. Удмурт кун университетысь филологи факультетэз йылпумъяса, трос аръёс ӵоже директорлэн воштӥсез луыса ужаз. Сюлмысьтыз тыршиз удмурт кылэз пиналъёс пӧлын вӧлмытыны, пусъё ёрос администрациын. 2010-тӥ арын та вожвылъяськонын удмурт кылъя но литературая портфолио материалэз элькунын тужгес но умоен лыдъямын вал. Соку дышетӥсь 50 сюрс манет утӥз. Туж бадӟым уж нуыса, заместитель луыса, со удмурт кылэз ӧз вунэты и нылпиосыз удмурт кыллы дышетӥз, удмурт литературалы дышетӥз. И со ӟучомем пиналъёсыз дышетыса, кызьы шуод сое, пиналъёс удмурт кылэз яратыны кутскизы. Трос ужад ке, емышез но узыр луоз, шуэ Нина Якимовна. Нырысь ик уждэ яратоно, пиналъёс азе чурытӥсь куронъёс пуктоно, со дыре ик соосты яратоно, соос туж шӧдо сое, шуэ дышетӥсь. Кыкетӥез — ас удысад котьку выльзэ утчано, бугыръяськоно, соку вормон ачиз лыктэ, валэктэ Нина Якимовна. Светлана Вахрушева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Яр ёросын нылпи садын покчиосты удмурт кыллы дышетонъя амалъёс утчало. 2013-тӥ арысен школа дорозь тодон-валан сётон сӧзнэтысь дышетон программаосы 40 процентэз улосвыл компонент пыртэмын луыны кулэ. Куинь ар ӵоже та ласянь пичи вамышъёс лэсьтэмын ни, озьы ке но шуг-секытъёс вань ик. Кыӵе? Ӵапак сыӵе ужпумез та нуналъёсы ӝутӥзы Ярын. Валэктонъёс сётон понна воспитательёс понна нимысьтыз семинаръёс радъяськыло. 2013-тӥ арын нылпи садъёсын выль федерал кун стандартъёс улонэ пыӵаны кутскемен, Яр ёросысь Бармашур гуртысь покчиослы удмурт кружок усьтӥзы. Пиналъёсты этнокультураен тодмато пуктэм куронъёсъя, шудонъёс пыр. Пиналъёсын ми тыршиськом дышетыны ичи-пичи удмурт кылэз. Тодэтъёсын тодматӥськом, шудӥськом, кырӟанъёсты дышетӥськом. Бармашурысь нылпи сад Яр ёросын этнокомпонентэз азинтонъя ресурс центр. Со сяна ёросысь нылпи садъёсын музей ужлы, экологилы, тазалыкез утёнлы сӥзем ресурс центръёс вань. Отын пиналъёсты паськыт дуннеен тодмато гуртсылэн, вӧзысьтызы калыклэн улонэз пыр. Со понна нимысьтыз программа дасяно луэ. Но туала ФГОСъёсъя мукет нылпи садъёсын но программаосты трослы воштоно. 40 процентэз региональный компонент луыны кулэ. Отын юн трос шуг-секытъёс, особенно с материальной стороны шуыса. Отын воштоно программа, образовательной программа. Со образовательной программа воштыса, конечно, материал кулэ. Отчы кулэ методический. Трос шуг-секытъёс удмурт кылэз дышетыку. Воспитательёслэн мылкыдзы вань, но пособиос тырмыт ӧвӧл. Кызьы ужез ӟечлыко азинтыны? Та юанлы валэктон шедьтон понна яръёс семинаръёс радъязы. ФГОСъёсъя удмурт кылэз дышетон методикаез кылдытон бордын ужась авторъёсты доразы ӧтчазы. Нырысетӥез ӧнерчи Елена Николаева, ог-огедлы ӟечен дышетон но методикая комплекслэн авторез. Учебно-методической комплект «Ог-огедлы ӟечен» со вазен потэмын, но солэн туала дыръя ФГОС кылдыса, солэн али дырыз вылэм ай. Малы ке шуоно, туж трос юанъёсыз, ужпумъёсыз, нылпиослы кызьы шудоно, кызьы соосты анай-атайёсын валче огазе нылпи садлы ужано. Покчиосты дышетонъя «Ог-огедлы ӟечен» комплексын книга но ужан суредаськон тетрадь. Со удмурт кылын. Но ӟуч пиналъёсты удмуртлыкен тодматон понна но таӵе юрттэт дась ни. Сое печатланы коньдон гинэ кулэ. Со сяна, удмурт кылъя ӧнерчиос федерал кун стандартъёсты чакласа, «Зарни бугор» нимо дышетон программа но печатланы дасясько. Сое куд-ог нылпи садъёсын уже куто ини. Соос пӧлын бармашуръёс но. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысьтымы гуртъёсын ужась 75 эмъясьёс быдэн 1 миллион манет басьтозы. Со сярысь пуктэзэс Элькун кивалтэтлэн президиумез юнматӥз. Тазалыкез утёнъя министрлэн Алексей Чуршинлэн ивортэмезъя, гурт эмъясьёслы коньдонэн юрттэт сётон уж Удмуртиын 2012-тӥ арысен мынэ. Со дыр ӵоже гуртэ 393 эмъясьёс уже мынӥзы ни. «Земский доктор» программа луонлык сётӥз ёросъёсысь тазалыкез утёнъя учреждениослы кадръёсын герӟаськем ӟырдыт ужпумез сэрттыны-пертчыны но калыкез йынатон ужлэсь ӟечлыксэ будэтыны. Элькунлэн туэлы бюджетаз гуртэ ужаны мынэм эмъясьёслы юрттэт сётыны 30 миллион манет висъямын. Медицина страхованиея фондысь софинансирование амалэн уксё басьтыса, быдэн 1 миллион манет сётыны луоз 70-лэсь ятыр муртлы. Соос азе пуктэм куронъёс таӵеесь: 50 аресозь арлыд, вылӥ тодон-валанъёсын эмъясь луон но 2016-тӥ арын тазалыкез утёнъя кун организацие ужаны интыяськон. Со луыны кулэ гуртын, рабочий посёлокын яке кар типъем посёлокын. Милям тани али районамы ужало 70 тямыс сыӵе специалистъёс. По разным направлениям: терапевтъёс но, врачъёс общей практики, педиатръёс, узкий специалистъёс тоже ужало. Быдэс районын ужало соос. Одӥг интымы вань на али, Бабиноын тани уг тырмы одӥг терапевтмы. Россиын улӥсьёс бадӟым этнодиктант гожтӥзы. Чакланъёсъя, со ужрадэ 50 сюрс адями пыриськыны кулэ вал. Нош лыдпус 10 поллы трос луиз. Удмуртиын 62 площадкаос ужазы, со пӧлысь укмысэз Ижкарын. Кыказ вуылӥз Светлана Добрякова. Пусъем дырлы Удмурт кун университетысь история но социология институтысь кык аудитори ӝог тырмиз этнодиктантэз гожтыны лыктэмъёсын. Пӧлазы пӧртэм дышетсконниосысь студентъёс. Туж ӵошатскеме потӥз асме эскерон понна. Озьы ик дасяськон понна но, кӧня ке тодон-валан басьтоно на шуыса. Асьмеос улӥськом бере трос калыкъем кунын, мон малпасько, кулэ асьмеос чиданы ог-огмес, тодыны ог-огмылэсь историмес, тодэме потӥз мукет калыкъёслэн улон-вылонзы сярысь. Туала вакытэ, куке быдэс дуннеен пӧртэм мугъёсъя гомӟо тылӝос, куке осконъёс вутто ваче пумитъяськонъёсы, дыр вуиз рос-прос басьтӥськыны калык кусыпъёсын эрикрадэз утьыны, шуэ профессор Владимир Владыкин. Нош этнодиктант — со нырысетӥез вамыш бадӟым ужпумъёсты сэрттон-пертчонын. Идеология ке ӧз луы, со тоже идеология. Буш интыын мар ке но будэ, вообще будоз сыӵе, кудӥз сэре кышкатэ, соин ик малпаськоно, мыным йӧтэ. И тани та этнографический диктант, мынам валамея, со кулэ юрттыны адямиослы ӧжыт малпаськыны, асэнызы сюлмаськыны, так сказать, мар, кытчы ми мынӥськом, мар ми дауртӥськом. Калыкъёслэн эшъяськон юртазы 100 пала адямиос гожтӥзы этнодиктантэз. Кӧня кылъёсын но диалектъёсын верасько Россиын, кыӵе зарезь дурын уло поморъёс. Та 30 юанъёс пӧлысь кыкез гинэ. Ваньзы соос герӟаськемын Россиын улӥсь калыкъёслэн улэм-вылэменызы. Юанъёс вал, например, отын вал национальный блюдо, шуом. Соос мынам ноку но сярысь кылэме ӧй вал на. И кытысь, марысь соос, туж пайми. Соосты утчало, может, ачим но пӧраны моктӥсько. Этнодиктантэ котькуд пыриськись сертификат басьтӥз. Со котькудӥзлэн аслаз шыкысаз мыноз. Нош ӟеч мылкыдзы, синъёсын тунсыкъяськон тылгизьы, радъясьёслэн шыкысазы. Валтӥсь ужпум — калыкъёслэсь тунсыкъяськонзэс ӝутон — быдэстэмын, шуиз йӧскалык политикая министр Лариса Буранова. Диктант гожтыса, ваньзы пото вал туж умой мылкыдын, юаса, герӟаськыса, выль информация утчаса. И мыным потэ, со туж умой, трос адямиос тӥни та диктант бере тунсыкъяськозы ай тӥни та темаен, тросэз, может быть, тросэз шедьтозы кыӵе ке но аслаз тема. Россиын сыӵе бадӟым акци ортчытонлы кичӧлтон вордӥськиз Удмуртиын. Йӧскалык политикая министерство но Удмуртиысь калыкъёслэн ассамблеязы сое радъязы. Быдэс Россиын солэсь кулэлыксэ валазы, солы бадӟым саклык висъязы. Этнодиктантлы йылпумъянъёс дасьлозы толэзь ортчыса. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылын канонической луисьтэм Библия ӝоген лыдӟисьёс кие вуоз. Со сярысь ивортэ Ижкарысь епархия. Библиез удмурт кылэ берыктон бордын тыршиз кылтодосъя доктор, протодиакон Михаил Атаманов. Солы юрттӥськиз Хельсинкиысь тодосчи Марья Картоно. Берыктон уж мытэмын вал 1991-тӥ арын. Тодады вайытомы, канонической Библия удмурт кылын потӥз валля арын. Озьы удмуртъёс Россиын улӥсь витетӥез калык луиз, кин Библиез азанай кылаз берыктӥз. Канонической Библия но вазенгес берыктэмын ни. Со лыдӟись кие вуэмзэ кема возьмаз. Выль книгаен тодматскон ортчоз шуркынмон толэзе. Неканонической сое лыдӟонын черкын ноку но уг кутӥськы со, так лыдӟон понна, адямиос тодон понна сётэм. Соиз но капчи, таиз но капчи, но соиз эшшо капчи, потому что отын огшоры виросъёсгес еврей калыклэн история улонысьтыз. Отын 11 векчи книгаос. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.